Hello, tuni phatna kahin seinom ji le, GMFDI kiti hi eiho dinga hi tahsan thei ahipoi, ajeh chu hiche hi Pathen a kon, Lhagao Theng a kon dihtah ahilouna proof tampi jong akimu tan ahi. Gah het thei dingin, Christmas jeng jong 5 December amang jeng uvin, amaho hi pen ching pen a kigel uvin, ajeh chu henge koimacha chu nikho le nidan tah hi akium ponte, hijongle Christian masa, tahsan masa ho, Pathen a kijungphu tahtah mi hon jong hiche hi man ding kilom e tia vannoiya Christian jouse man dinga agon khat, amahon, amaho lunggel hi sahsah bol uva ahiloule amaho kihoupi jipa kou pupa ham khun mang uvin ti khu ma, ti man uva man jeng u, 5 December hi ti pi man uva man jeng u na. Bible a khu jeh 5 December jong kiti pon, 25 December jong kiti deh poi. Pakai pen nikho. Hiche vetsah chu mi toh sa toh kitoh theilou te akihiuve ti vetsahna ahin na. Ti nga hile, kasei nom kit khat chu hi ahile, asut sut uva le miching mithem hon hiche 5 December man u jong khu Lord Shiva ti ha sei sei ji teu pen nikho khun ahi kit in na. Hijeh chun, hiche a kona hithei chan in kikangse u hitin. Kasei nom kit khat chu hi ahile, hi Oijapu Evangelist Sonneo jong khun amaho khu ahilchah jin. Ahilchahna a chun Bible hi kitoh pon vang tup doi ko ta khat ahin. Tia Lord Shiva ho ahiloule kou purite ho, Pathen in amanchah dan a asei ji ho khu hiche Bible chang in pansat nauvin, na ngai ute. Ahinlah Pakai lhagao chu Saul a kon achemang tan, chule Pakai a kon lhagao gilou khat in asugim tan ahi. Lai hi amahon amangcha in na, Oijapu Sonneo, U Sonneo Nelpa chun lhagao gilou jong amangcha thei ati in hiche pansan in adeh an in ma chu. Kagel a ahile, a Bible chang a jong hi ako chu ucha ahi. Hiche Saul hi Pathen Lhagao Theng in adalhah a kona lhagao gilou vin avon a kona hi aleng hina jong tahsa a hung hai a, gitlouna lungthim dimset lah thei talou hi na. Tua dinmun jong amaho tabang hi lhagao gilou chen phat na khu, khuti lha jeng uva tai, lah thei lou uva tai. Lhagao gilou Pathen in ama lenggam machal dinga amanchah kihe khalou hi. Chua jong hi Saul jong hi, chu lhagao gilou Saul a kona hi lah lou soh ahitai. Hiche hi chua jong achi in thei set u hitai, hiche kaseipeh nom, kahin seipeh nom u ahive. Ateng bana kasei nom kit chu hile, min aphoh uva ahile, muna bon hung ngamlou gal a kon nop nop nasei uve tin house jing uvin. Mi muna che nomlou na koiman amaho kichat na hipon, chong ho kihetdoh theilou ahi. Amaho hi kichat na hipon, min amaho banga, hiche lhaboh ham hiloule lhagao gilou anga, Lucifer anga mi abohkhup nomlou jeh a chu mi kilula lou ahi ti chu na, kahin seipeh nom u ahiuve. Satan in jong jeh a suhlhep ma, bohkhup min lang, tin bol le chun phatthei kapeh ding ti ho ama jong ana nom poi, chang khu het thei ahin, ti nga hile, amahon asei jou jou kilah na tah khat chu hi kit na hile, eiho hi nam lhen dihtah, Pathen hou dihtah a nam ahi jeh uva, ama nam lhen eingailu tum in jeh ahi. Tuchung gal neina vang chu Pathen tin eihetsah uvin titi. Sungnu lang lang jong chu lai vah le til avah chet jeng in ti ho them asei uvin na. Ahi a le eiho sanga hi ama nam lhen dihtah Israel te, tuchung Gaza te toh nasatah a kiboi uvin. Tuchung gal a vang, gal uva jong hin amaho, eiho GMFDI tabang hin, Pathen in langa nache lou lai thi ding, nagal te uvin nahin bulu diu, meichang leng nathi diu, langa nache diu, gal najo diu ti hin asei kha hi beh jeng e. Sei hen lang le amaho vannoi hi ana kithang ding tai na, chong hi ajouna number one hin kilah na, ana kihet uvin lang, na melchih uvin lang. Ati nga hile, Bible jong ana sei in, Matthew sunga jong khu, nung lang ti nga hile, kamina kilep ma, themgao lhem tamtah ahung um ding ahi, ti nga hile, thil kidang dang bol jong na tam ding ahi ti ana kisei in. Ti nga hile, thupi tan ang Bible in asei khu la, namina thilha kanodoh lou ham, bolmo kidang jong kabol lou ham ti ding hi vanga Pakai, aman phong tah aseipeh a Jesu, keiman nang tahbeh a kaseipeh nahiuve, keiman nangho kahe khapouve ti ding ahi kiti. Hiche jong khu amaho hung hi lam tah u bai hi na hijeh chun, chingthei u hitin, ahithei chan in, hiche ho a kona hi kikangse ding ngaito u hitin, amaho hin. Ti nga hile, athusei ho, chalona ho mong mong adih theilou tam ahitai. Sam hi koi sao cheh leu hen SA mu ding ahi ti ho tobang ho chu na nuijat um tah ahin chu jong chu igel a ahile. Chea hi tahsan theilou ding tampi um in chujongle, tui a mi thilou ding tai ti na phondoh nau, na jauvin, chujouvin jong mi tuin athi thi jengin amaho hi tahsan thei ahipoi. Pathen Lhagao Thenga kona dihtah ahi ding vang tahsan umpoi chujongle, GMFDI le le khu Pathen houna ding ahipoi, Pathen kiphon ding ahipoi, Pathen chu mun jouse a kiphong thei ahi. Samaria nu le Pakai Jesu kihouna in jong ana seitan, Pakai Jesu in. Chang khu mun jouse a Pathen hou thei ahi, houna thei ahi ti chu. Alha dih chetna chu mun jouse hi na chung chuna ilungsung ha hi na chang khu kihet ding ahi jengin. Hijeh chun, tabanga lhepna ahi lhah lou diuva ahi, sei thei diu ka viewers hon ka nam mite hon ngailutna jal a kahin sei ahin. Hijeh chu kei hi theologian line a che jong kahipon. Hivanga Bible Sunday School ho a hi kaneo a pat cha kana pan first ho chenga hi kana pass jing ahin. Bible sim hetna sangtah nei le kathem khel lou jeh in Bible thu lang sang hi agun ahitan chu hi ja um ahitan chu hi keima hina dinga lhinglou kasah jeh in chu line ni kilhen hi in kating. Cha totna nuina ho hi bol jong leng, kalungsunga hi Pathen thu hi hetna giltah khat hi kanei ahi ti chu kahin sei nom in, ajeh chu Bible jong kavel, avel kana sim chai kha ahin, tila na sim lunglut mi tah kahin jeh chun. Tia chu thil kavetna Bible toh kitoh a kavetna ahile, chi GMFDI vang hi tahsan thei hilou dan kaha mu cheh cheh in, tenga ahile. Tu khanga eiho dinga hi seibang uva chu, Abraham khang ho tenga ahile, Noah khang ho chu, Mose khang ho a kon, o in, nakui jin, meikong in, Jesu Christa khang in chapa amatah in eilamkai uvin ahile. Chujou uva hin, hiche Pathen in ahaikhum Pathen lekhabu theng, hiche Lhagao Thenga kona hiche Bible hi, hiche hi eidalhah peh tauvin eimapui ding uvin hiche hi. Hiche hi ihet nauva, ijui diu uva ahile, ama Lhagao vin eiumpi ding u tenga ahile. Hiche a thil hi achamkim soh kei ahitan, aval jong umlou, alhinglel jong umlou. Bible in asei, abelap jong chu deilou tenga ahile. Asei lhinglel jong. Tua, Pu Sonneo, i khat pan aseina a khun, donbut pan aseina a khun. Bible a thil akim poi kijih lou boina tamtah ana to jeh uva, chu ho jong khu adih lou, jam vang Jesu Christa chu toh kitoh chet ahi ti ho. Asei jing ho bang chu gel a ahile. Chua hi Bible in belap jong phal lou, lhinglel jong poi ta, aman ta asei jing chu, seina ka ngai a, kona chu ka lunggel hi. Salel a hitai, ka ginmona kikah a chu na. Bible hi ima jouse kim soh kei ahitai, chua hi, chi thu hi jui uva, chi uva ahile, chi jung jui chon diu uva ahile, sochat lel ding imacha umpoi na ti chu kahin seipeh nom nahiuvin. Chu ahin, eiho hi gasei dinga, Christian tahsan chate ahiuvin, leiset hi khol jing nau bou hin. Tahsa dammona hahsatna nasatah tah ito uva, eiho le eiho kitao jongle dam thei ding hin. Itao uva, damlou ding banga um uva hijongle kipeh lhah nei nei diu ahi. Ajeh chu, eiho hi tahsan cha dihtah, Christian dihtah ahiuva ahile, ichena diu vangam khuna chu ingalel diu, thanop diu dol tah ahi ti chu kahin sei ahin, kaseina chunga hi seikhel seival um ahile kingaidam u hitin, hichan chu ahi, kakipah e, keiman kahin seinomna chu. Kaseina chu alungkim lou ham um uva ahile comment ho a konin, kidonbut to utin. Chule achaina dia thil khat kahin seinom kit in, Bible a khu Pathen in amite amanchah ho akihoupi teng ahile, amaho sungin alut pon, thu pon ti teng le, mihem sungin alut poi. Alut kha himhim poi. Amatah akilah in ahoupi in ahiloule, meikong hama akilah in ahiloule, tichun a-o ahung gingin akihoupi jeng uvin. Tichun kaoso banga mi sunga lut in thu asei poi na. Chu kihet diu ahin, Pathen Bible tahsan te, Bible juia chon te ahi jeh uvin. Bible la um ho bang banga Pathen lhagao natoh ong la chu akona, chu ho toh kilou a tong ho bou khu itahsan diuva kati mo hi. Thilha kaosa bou mi sunga lut jin, Pathen hin, Pathen mi sungin alut ji poi, Pathen lhagao hi. Ahilouva ahile, avantil asol a mihem tia chu kimusah a thu asei a ahiloule, ama in o a houpi a ahilouva ahile, tia chu, meikong hama gakil a houpi a na, tia chu um bou ahin Pathen chu tia chu mi sungin alut himhim pon ti chun, Bible sunga ho a jong khu ama hinna thu tenga ahile gaothu, kiphon ho a jong khu na ti chu hi himhim poi. Na manchah vang imu soh kei diu ahin. Solchah Paul kimu koma thusei jong va in kila in tenga ahile, ngailut jon te ho jong tabang chun asungin alut pon na. Thuphon jih pa te ho hin. Mose te ho koma kila in jong ti chun amaho sungin alut himhim pon. Hijeh a chun mi sunga lutna kipeh long long a thusei hi hetthei khat chu kaose hiloule thilha ti ho bou ahin, hiche hi ikichih thei diuva chai in dinga kahin sei kit ahi e. Ajeh chu ilhagao hinkho mihem dinga thupi ahin, lhagao hinkho hi ajeh chu tonsot na ding ahitah jeh a chu na, ibonchauva kichih thei uva kiven thei ding uva, hiche kahin sei kit ahi e, kakipah e. Next video tengle kiheto kit taute, lunggel na ngaidan ho ipi gel uvam comment a hin sei uvin lang, comment a kiheto kit tau hite.